Em dibên bila serê malbatê sax bê, êşînê xweş bin, ciyê xwe cinet bê înşallah. Ev êşa çêbiye rastîk yanî êşek giran e, êşa miletî Kurd giştî ye. Ê hev jî me xwest em li kêlek malbatê bisekinin, em xwest êşa wa malbatê em hev re parve bikin. Lenê êşa malbatê êşa vê miletî giştî ye û vê biyarê yanî hatî çêkirin, yanî biyarek pir bi êş bî, giran bî. Yanî her yekî Kurd, her yekî demîr wijdan bê re heye pê êşa. Ji bo vê munasebeyê em hatin me got em li kêlek malbatê bisekinin, hinkî êşa wan sivik bikin. Lenê êşa wan êşa me giya ye. Û em dibên dîsa tu biyarana yanî çênebin. Em dixwazin miletê Kurd em giştik bi hev re yek dest bin. Karîkana dibê, merasîmek dibê, bûyerek dibê, destek yek miletkî bi hev re kêlek xwe hev diskirê. Ev jî cihê serbilindiyê ye, cihê serkeftinê ye. Di dîroka me de cara yekemîn rêxistina me hev mileta kiriye, gir kêlek hev sikinan. دع الأيام الدنيا بقاء سرور ولا بأس عليك ولا رخاء. جميع المجالس والمؤسسات الموجودة بمقاطعة شهباء عفرين، نحن جينا نعزي أهالي الضحايا الشهداء المدنيين الأبرياء، ضحية هدم البناء أو البناء المهدوم نتيجة ظروف ما جعلت الكثير من الشعب السوري يلجأ إلى الشيخ مقصود. الشيخ مقصود هي كانت الملجأ الآمن والملاذ الآمن لجميع الناس اللي يسعوا للاستقرار في الشيخ مقصود وفي سوريا عامة. نحن بنقول ونعزي جميع أهالي الشهداء ونقول لهم إنه رغم كل ظروف الحصار وكل الظروف اللي عاشوها بالفترة الأخيرة كانوا صامدين. وبنقول إنه حتى الأديان بتقول من مات دون بيته فهو شهيد. يعني الشهداء لهم منزلة عند الحركة ومنزلة بالدين ومنزلة بين المجتمع. أقل شيء نحن بنقول الله يصبر الأسر، أسر الضحايا، والله يشفي المصابين، وشهيد نامرين، شهيد نامرين، شهيد نامرين.